Rimchaksoa na·simang sakantikon ia gitalgipa video-na, angni bimungan Chibrok Bimara ong·a, na·simang nienga Jeneba TV, JTV channel-ko. Da·alni video-de na·simang title-ko nien ma·sijokmo, an·ching maikai watermark-ko gimatgenmo an·chingni video edit ka·o. An·ching maikai watermark-ko gimatna nanga iani gimin ong·gen. Iani gimin aganatengon bang·bata manderangan changa aro ma·sigiminrang ong·amo, jemangan ma·sija iarang ia video-ko nina gita man·gen. Anga video-ko tarina gitade chanchijachim ro. Indiba an·ching A·chikrangoni da·o gital YouTuber-rang maiakana, video edit ka·engon KineMaster ba PowerDirector-rango edit ka·abamo. Ino edit ka·engon maidaka watermark gnang gnang edit ka·ako an·tang nikna man·a. Uni gimin anga iako artue gimatna gita ia video-ko tariatenga. Na·simang video-ko bon·e nibo aro an·ching A·chikskana na·simang ia video-ko share ka·bo mo. Aro video-koba like-ba ka·bo namnikode. Dikimde na·a channel-koba subscribe ka·atna gita man·gen. Aro anga aganatenga angni ripeng saksa A·chik YouTuber nama skianirang video-rangko skienga biaba. Dikimde na·simang re·ange check ka·e nina gita man·gen. Jean Greeninson Marak ong·achim, anga ia screen-o mesokatenga. Dikimde na·simang description box-o na·simang biko check ka·e nibo aro re·angemde bini channel-koba subscribe ka·e dakchakatna gita man·gen mo. Dikimde anga ia video-ni gimin aganengon bang·bata manderangan ma·sigiminrang ong·naba donga. Indiba jemangan ma·sija video-ko nibo, sakantian ma·sigiparangba ma·sichakpabo mo. An·ching name dake altuaiade, uko tariatnade an·ching altuaia. An·ching video edit ka·on watermark gimatnade altuaia aro video tarigiparang bang·bea. Indimangba iako gimatna gita maibakgiparangba dongskaenga ro mo. Man·dikgiparangba dongkuskaenga, watermark gimagija edit ka·giparangba. Uni gimin anga an·ching A·chikrangko nambatatna ia video-ko tariatenga. An·ching da·o dakple bepetatjana, digimin an·ching da·o joljol mobile screen-o re·angna. Hai. Da·o an·ching ia mobile screen-o, dikimde nang·ni video nienggipako na·a full screen on ka·chengbo, jakode na·a pengchenge nikjana gita. Dikimin na·a on ka·ahaode na·a name nina man·gen mo. Dikimde an·ching ia Play Store, ia Play Store-o an·ching je video apps, editor apps-ko ra·genchim ong·oba, application-ko ra·genchim ong·oba, ia Play Store gita direct ra·genchim ong·ode, an·ching watermark-ko, video editor apps-ni watermark-ko gimatna gita neng·gen. Tangkarang gamna nanga daken maidakna nanggen. Uni gimin an·ching easy ong·aia iako gimatnade, tangka gri na·a iako gimatna gita man·gen. Tangka paisa nanggija. Uni maidakna gita nanggen, na·a iako da·ode Chrome browser-ko isan jakkalna gita nangaia mo. Chrome browser-ko na·a jakkalbo, inode na·a je dakgipa apps-koba na·a ra·emina, je dakgipa apps-oba na·a nang·ni video-rangko edit ka·bo. Inode watermark dongjawa mo. Dikimde maidakna gita nanggen, na·a ino download AC Market inemde na·a skanggipa search ka·bo mo, type ka·bo. Download AC Market. Download AC Market app. Ia apsan dake na·a sebone mo. Dingtang dake segenchim ong·ode AC Market download inerang badigiparang sechengode man·jawa. Dikimde download AC Market app inemna na·a sebo ino. Type ka·bo jekonode. Dikimde na·a ia first one-ko na·a inon install ka·e ra·na gita man·gen. Skanggipakon iko na·a step-o, anga da·o ino step-enga. Roulette app. Net problem ong·enga anga da·o. Dikimde on·tisa net namjaode, diake dingtang dingtang dakerang bisong nakatakaen, indiba na·simang try ka·taibo man·aigen. Dikimde ia download now mo. Ia world most popular internet mode store, ian AC Market. Dikimde na·a AC Market-ko da·ode maidakna gita nanggen, download now dakataibo. Anga da·o download now step-enga. Download mo. Dikimde okay. Da·ode download ong·engaha ia. On·tisa iako sengat. Da·o ia install ong·enga mo. Dikimde na·simang iko install ka·na gita nangani. Inon download complete mesokahode complete maibao step-emde install ka·bo. Da·ode an·chingni ia apps ra·gipa da·ode install ong·manaha ia AC Market. Da·ode na·a inon click ka·bojok ro mo. Da·ode iko anga open ka·enga. Sengbo, on·tisa net slow ong·ataka. Okay, allow, allow. Dikimde na·a ino nikgnok da·ode maiko dakna nanggen na·a ino. Na·ara maini gimin an·chingara da·alare nienga. Watermark-ko gimatani giminsaba mo. Da·ode inode na·a video editor apps inemna search ka·ataibo. Video editor apps. Video editor apps mo. No result found. Nikna jenga mo KineMaster. Ni search ka·atna ia KineMaster najokba mo. Na·a iko install ka·nade na·a ia install-on step-aibojok, install ka·aibojok. Angade install ka·gimin donga, nigimin anga iko install ka·na gita nangnikjaenga. Nigimina, inode naba ruruainok nang·na da·ode. Na·a iko nigake sandina man·ainok. Na maiko maiko nangniknge mo ia KineMaster Pro, nikimde PicsArt, Mix Player, nikimde ia PowerDirector. Ia Power Director. Anga iako da·o install ka·atgen. Da·ode install ong·engaha ia mo. Dakemingna ichi ge·sade install ong·enga. Dakemingde ia KineMaster-de an·ching install ong·manaha. Dakemingde ino edit ka·a mo. Anga video-rangko ino edit ka·enga. Rotate ong·anaba donga video-de. Dakemingde F7 kri mo. Inode nibo, oh sorry. Wachiba step atmasranga, +2 step-o. Dakemingde inode watermark dongjaba mo. Dakemingde ino badiachim. Video, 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 video. Ia kai, nibo, da·o anga na·songna ino play ka·e mesokgen. Sorry, chinangia. Ia watermark dongjaba mo, na·song nikengaba mo. Ia save ka·genchim ong·oba ia watermark dongjawajok ro, inon watermark donga ong·ode ia screen-o an·chingna watermark nadoeba mo. Ian dake dake an·ching watermark-ko easy ong·e gimatna gita man·a ro mo. Mitela mo na·simangni ia video-ko chakchipe nianina, dakemingde da·alni video iasan. Dakemingde na·simang ia video-ko namnika ong·genchim ong·ode na·simang video-ko like ka·na aro share ka·na gualna gita nangja aro gital mande ong·genchim ong·ode na·a channel-koba subscribe ka·na gita gualna gita nangja mo. Jakode na·simang jinsol anga video upload ka·enga, na·simang gital gital video-rangko niksona man·a gita. Dakemingde na·simang iako video-ko name nioba maiba dakerang maikobarang ma·sirikgijani donggenchim ong·ode na·simang comment box-o ka·e sing·atna gita man·gen mo. Dakemingde da·alni video-ko iano dontongna gita nangnikenga. Dakemingde re·baenggipa video-ni issues-kana sakantinan, bye bye.